bajo el árbol del olvido, me acosté una nochecita, vidalitai, y me quedé bien dormido. Ça vient du fond de la vallée. Bien avant que ça passe le gué de la rivière, que l'ombre tranche comme un lent clin d'œil, le brillant de l'eau entre les isques, nous savons que c'est un homme. Nos corps vides, de femmes sans mari, se sont mis à résonner d'une façon qui ne trompe pas. Nos bras fatigués s'arrêtent tous ensemble d'amonteiller le foin. Nous nous regardons et chacune se souvient du serment. Depuis plus de 2 ans, nous n'avons plus vu d'homme. Comme si l'opprobre s'était refermé sur notre communauté. Comme si la quarantaine des grandes pestes nous enveloppait d'un manteau de brouillard pour nous cacher du reste du monde. Nous ne savions rien. Nous ne savions pas si les hommes emportés étaient encore en vie. Personne ne venait vers nous. Nous ne sommes pas allés vers les autres non plus. Par peur, par crainte de découvrir qu'au-delà de l'horizon de nos terres, il n'y avait peut-être rien d'autre que le silence et la mort. Le 1er mai, au bout de plusieurs mois d'attente vaine et étouffante, Rose, la fille du boulanger, a sorti sa robe de mariée. Elle en a habillé un épouvantail qu'elle a planté au bord du plateau. Je me souviens qu'elle pleurait de rage. Nous avons partagé ses larmes jusqu'à nous en cuire les yeux et le visage. Rose aurait dû se marier en avril. Depuis 2 ans, je crie ma révolte de jeune femme saccagée par l'enlèvement de son promis, au moment où il allait la faire femme et mère. Depuis 2 ans, la douleur me remplit et me sert de grossesse. Je saigne à chaque lune, du ventre trop haut et du cœur. La douleur engendre ma colère. Et je crie souvent contre le vent, qui me renvoie ma violence comme une gifle donnée à toute volée. Soudain, sa main se pose sur mon bras pour l'arrêter. Je le regarde. Et dès cet instant, je sais que j'appartiens à cet homme. Je sais dans le même temps que je vais devoir le partager. Dehors, à 2 pas du village, éclate un violent coup de tonnerre. En même temps que le ciel se rompt pour libérer la pluie que nous attendons depuis des mois, mon barrage cède et c'est la débâcle en moi. Je prends, je mords, je frappe. Je ne sais plus où je suis. Je disparais. Je perds conscience. Je découvre le merveilleux outil que sont ces mains d'homme posées sur moi. J'apprécie leur force et leur douceur, leur violence et leur aimance.
Thank